Би да йитӧдтӧг. Кӧрткерӧс районса Ӧдзӧром посёлокын Сосновӧй уличын сувтӧдісны вышка, но мыйкӧ торксис, и кран усис да орӧдіс би проводъяс. Было падение вышки Теле2, когда её пробовали устанавливать. Почвы песчаные. Вот из того, что было видно, просто не рассчитали, что мягкие грунты. И вот кран упал, который поднимал вышку, вместе с вышкой. Слава богу, как-то нет пострадавших среди людей. Из пострадавших была только одна ворона. Либо её убило при падении, либо электричеством. Вышка упала, повредила провода, и отключение электроэнергии. Вот мы второй день без нормального электроснабжения. Би сетысьяс пырысь-пыр мунісны посёлокӧ, 6 часӧн би сетісны, но талун бара кусӧдісны. И со мый висьталіс Теле2 котырлӧн подрядчик. Кӧрткерӧс районса Ӧдзӧромын Теле2 мобильнӧй оператор сувтӧдӧ посёлокын связьлысь медводдза вышка. Сійӧ кутас могмӧдны сэні олысьясӧс бур мобильнӧй связь да тэрыб ӧтуввезйӧн. Август 7-ӧд лунӧ 2 час 43 минута вышкалысь подувсӧ пуктігӧн подрядчиклӧн пӧрис краныс. Та дырйи некод эз доймы, но орисны би проводъяс. Лоӧмторсӧ ӧні туялӧны. Посёлоксӧ босьтчисны могмӧдны биӧн 4 час мысти нин. Талун водзӧ мунӧны дзоньтасян уджъяс, найӧс помаласны матысса кадӧ. Станция кӧсйӧны восьтыны коймӧд квартал помӧдз.